26 Asrambari constituency bai khopjak Tulashikor Pramod Nagar Don Bosco School o swkangni simino Catholic missionary bai tituljak tongmani, phiya school o Sumonto Debbarma mungwi khoroksano school ni secretary chongwi tonimani. Phiya tabuk Sumonto Debbarma ni mungwi society school khlaina naimani bai Catholic mothani adongrok Don Bosco School tala rilai rikha kwraksal phungo. Aboni yagulo rwngsrwngnairok rwngnogo thangwi tala rijak manima bai lahar kasulaikha Tulashikor chomoni o. Paithago Sumonto Debbarma phaiwi koklamrok salaiwi bwskangni 14 February salmari o Khowai Education Officer ni habanogo thangwi Catholic missionary ni father no tlangwi agreement khlaina hinwi sama bai lahar kasumani rosalaijakha. Choyawi nai tongdi Nokbar News. Norno sabo kok sa. Sabo sa kamo. Norok tabuk tamo nai oro solution. Solution mane chwng phungni hoiteno chini bwsa bwtwi twi chwng oro tongjak. Oro tabuk orono phaiwi samung tabuk kokma sapainai. Tai chini school ni sir rok tongnai, borok joto ma phainai. Oro je tala rwmani, amo chwng khai rwjakna nangnai, chini bwsa khanani bisingo no. Chwng bai ma khanani abo chwng. Tamo norokno to sai kwlangkha je tabuk je education ni khoroksa bo adong, bo sai kwlangkha Tulashikor school o twi phaidi norokno hwnwi. Norok tabuk thangwi solution wngya rok. Tulashikor abo chwng khaya. Chwng abo khaya, chwng oro tongnai. Bwskangni March ni 4 tarikh o chwng bwsani porikha. Tini tala rikha. Hingke tamo education ni sir phainai sabo, nwng bwsa tai kun jaga ma poriya, ang sabo, hwnwi sabo. O sir le somadan, somadan khainai, khainai, somadan khainai, khainai. Bo khoroksa education ni, bo officer, bo tangwi haini chwngno sana na. Bo tangwi haini sana na. Chini bwsa bwtwi bo tei kun jaga school no bwtwi sabo. Bo tangwi sabo, nwng bwsa kun jaga tai ma poriya hwnwi sabo. Tangwi haini sana nang ba bo. Ekta boro boro khe bwtwi nang ba. Samanto Debbarma no. Te sobaikhe boro. Tabuk phano bo phaiya kho. Bo karoni phaiya, BDO phaikha, police phaikha, bo tabo phaimaya kho. Chwng obo boro naising laijak, bo phaiya se chwng oroni kutung maya. Bo phaiya nangnai, se swkango soi khai phunukna nangnai. Nor buphuru simi achuk laimani. Chwng ora noitan hoite achuk laimani, school bo chwng bono naisingkha, school o phaiya. Chwng oro khe oro ma phaikha se, bini bagwi no. Tabo bo phaimaya kho. Norok ki phone da khaikhe bono oro phaidi. Call bo khaikha, call khaikhe bo receive khaiya. Kono kaham haya bo phai sapaiya. Bo ta phai kaham hamya sapai nangnai, soi rwphaina nangnai. O je, acha, o je tala rijakmani, saboni karon tala rijak? Bini father ni karon, bo secretary ni karon hamya bo sapaiya. Samanto ni gunoi. Samanto ni gunoi. Samanto khe ki Don Bosco ni secretary? Secretary. Committee ni chongjak na? Bo tini chwrai rok omso satung achuk man nugwi bo bai bwkha yoge ba. Bo kaham hamya to phai sapaina nangan bole. Bo tamo phai sapaiya hwnkhe. Chini bwsarok bwtwi tongbai kheno bo uansukna nang bole. Bini bwsano.